Baxantinoyi roduuwa, hiitto keeshshitini? Anninke Maganu maassameho ikko. Rodii'ne Atikilti Isaayyaasi yaamameemmo. Harancho hedo Amaaru afiinni sayisummo gedensaanni shiima Sidaamu afiinnino sayisa hedeeti kawaanni dawummohu. Affinoyinte gede lamalki barri Adventistete Beetekiristiyaanera Sambatu roso yinanni xiinxallo no. Wo'manka woyite mine mine barru barru xiinxalline lamala lamalante Sambatu barra yaate beetekiristiyaanete mitteenni ronsayi rosooti kuni. Halaale coyi'rate lowo atoote ikkiyo rosooti. Sasu sasu aganinni kalqete deerrinni General Conference Ameeriku qixxaawanni addi addi gobbara addi addi afiinni tiramayi beetekiristiyaanete miilla baalanti mittu sambatira noowa heedhey uminsa afiinni konne roso rossawo lowo geeshsha atootu wo'mino rosooti. Addi addi birxichinniiti daannohu biree gondoori, haaru gondoorinni addi addi massagote hedo haareeti shiqaahu. Duuchu mannino konne lowo geeshsha baxaawota, lowo geeshsha Maganu qaale rosara kaa'liyosita hasaawanna macciishshineemmona anerano lowo geeshsha atoote ikkiyo rosooti Sambatu rosi yaate. Kayinnilla hatto yaa addi addi tuncu yitawo qarrissawo hedubba dino yaate dikkiyo. Hakkuri giddono mitte addinni Itophiyu giddo gamu afiinni calla borrote qixxaawaha ikkasi mitte challengeeti woy kay mitto qarrisawo coyeeti. Xaa geeshsha afoommo deerrinni Amaaru afiinninni, Oromote afiinni, Tigirete afiinninna hatto Nuwer Gambeellu qarqarra hasaambayi afiinni wo'ma Sambatu timirte tirante borrote shiqqanni mannu horonsi'ranni no. Wolu afuubbayi kayinni xaa geeshsha borrote dishiqqeyo. Maganu fajjo ikkiro albillitte shiqqawo yitaa hedo heedhaanke. Hatti mitto coye ikkite heedheenna ronsayi garino ronsayi amanyootino shiimari taala rasiisaari noositti leeltawo. Hattino maati? Hanni Sambatu roso rosiissinayiri ka'inanna macciishshinayi. Halaale coyi'rate kayinni Sambatu roso rosiissinayiri yaa umise taalo di''ikkiteyo. Sambatu timirte anna annaho minesi umisi xiinxallaahu, maatesi ledo rosaahu, Sambatu barra xaandeemmo woyite assineemmori wuyiyyit woyim hasaawaho. Xa'motenna dawarote daninni addi addi daninni hakkoye hasaambammora hasiisawo. Hedotenna xa'mote hala'lado yanna adhinammoraati hasiisaahu. Hakkoye massaggaare Sambatu rosi hasaawanke massaggaare woyim ውይይታችንን የሚመሩ ሰዎች ይኔቲ woshsha hasiissawo ikkina rosiisaanote yitaahu yaanno qaalu umisi taalo ikkinokkita la'neemmo. Roore yanna Amaaru afiinnino ikko Sidaamu afiinni woy wolu afiinni ronsayi woyite Sambatu barra beetekiristiyaanete yaate mannu kae nabbawanna la'nayi. Hatti kayi gara di''ikkiteyo. Nabbawa mine nabbambe illachinshayi bayicho addinni malaatisi'ne dange Maganu qaale Metsaaf Qiduse roore nabbambayi hakko noo hedo Sambatu rosi giddo noo hedo illachinshe hasaawate ikkina hakko daye nabbawa halaale coyi'rate taalo doogo di''ikkiteyo. Wone yoommonte gede hatte borro hakko afiinni hoogguro lawishshaho Sidaamu afiinni yaate Amaaru afiinni nabbambe tenne Sidaamu afiinni tirate wo'naallayi woyite lowo geeshsha yannano adhaaho mannano የሚያሳትፍ ወይም baalanka hasaawisaa ikkiha ikkino daafo hagiirrisi baxisaanchimmasi shiimare ajjanna la'nayina kuri kuri albillitte taala hasiissaasi coyeeti yaate. Hatto yaa lawishshu dino dancha gede kuni shiqaawo doogo dino yaa di''ikkino. Hope Channel Itophiya duuchu affinayi yee hedeemmo. Amaaru afiinni, Oromote afiinni, hattono Tigirete afiinni sasu afiinni addi addi qixxaawubba shiqishawo. Hakkuri giddo የሰንበት ትምህርት የመጽሐፍ ቅዱስ ጥናት ውይይት ወይም ሰንበቱ ሮሲ ቁላው መጽሐፍ xiinxallo yitaati mitte qixxaawooti sasunku afii shiqqaate yaatena tenne xiinxallo ወይም tenne qixxaawo aana ani Amaaru afoo dandeemmo, Oromotenna Tigrete afoono laeemmona danchu daninni shiqqanna laeemmo. Xa'motenna dawarote daninni baalunku qeecha afirawo, baalunku beeqqawo, hedo xa'mo kayisawo garinni shiqqanna la'neemmona konne dancha lawishsha assi'ne uminke beetekiristiyaanerano adha hasiissaanke yaate. Ingilizete afii macciishsha, Ingilizete afoo macciishsha dandiinayi ha ikkirono qole kae Hope Sabbath School ወይም Hope International yinayi televizhiinete xaawira Hope Sabbath School yitaa borro shiqqawo, maanno xiinxallo shiqqawo, 3ABN yinayitino hattino YouTubeteno televizhiineteno shiqqaate, Amazing Facts yitaatino hatto dancha daninni sambatu timirte rosiissawo Ingilizete afiinni qixxaawubbaati. Halaale coyi'rate mannu hiittoonni rosay nooro, hiittoonni hasaaway nooro, hiittoonni danchu daninni sambatu rosu qixxaawayinna shiqishay nooro la"ate dancha kaayyubba ikkitawo yaate. Hattono የትንቢት ቃል የወንጌል አገልግሎት yinayiti Amaaru afiinni PowerPointete irkisante danchu daninni shiqishshawo, Ethio Cyber yitaatino YouTubete aana danchu daninni shiqishshaatino, Shalom tel dot com Shalom teleconference yinayitino borro umose wortaatino, hatto hatto dancha kaayyubba Telegiraameteno የጎልማሶች ሰንበት ትምህርት yinayitino, Orominyu afiinni barumsa sanbataa yitaa Telegiraamete gaamubba noota afoommona Sidaamu afiinnino addi addi gaamubba tenne irkisate wo'naaltanna la'nayi lowo geeshsha jawaachinshayi hedooti yaate. Xa techo addi asse haare shiqoommo'nehu Maganu kaa'leenna beetekiristiyaanete massagaanonkeno lowo geeshsha irkisseenna kuri Amaaru afiinnino ikko Oromote afiinni, Tigrete, Nuwerete afiinni noota wo'ma sambatu roso tirroyita yaate Itophiyu afuubbayi appilikeeshinete woy kayinni silketeno kompiitereteno afi'nayi kaayyo muli barri giddo daggeyo daafo hatte egensiisateeti. Hattonnino wo'ma sambatu rosino tirama hoogiro Sabbath School Outline Study Guides ወይም የሰንበት ትምህርት ጥናት መምሪያ yinayiti Hope Sabbath School Ameerikaho noo roduuwi qixxeessanna Ingilizete afiinni addi addi afuubbayi tirante Amaaru, Oromo, Tigrete, Nuwer, Nuwereetis daggawo kwarterey hanaffaana Wolayittu, Kambaatu, Hadiyyunna Sidaamu afiinnino ledde qixxaabbayi noota egensiisammo'neraati. Addi addi beetekiristiyaanete telegiraamete gaamubba Sidaamu afiinni tiranteyoota hala'laduyi beehansa laoommo, lowo geeshsha hagiirsiisaa coyeeti. Konni aana halanteyore baala Maganu maassironsa. Xa kayinni appilikeeshinete Adventech Sabbath School yinayi appilikeeshine Play Storete aana Android silke horonsidhinayiri hattono Applete ወይም kayinni desktopeno horonsidhinayirira internetete aana afidhinayina danchu daninni shiqishshayi no. Sidaamu afii outlineno hakkiicho leeltara loossayi noota anfoommo. Xaa geeshsha Amaaru afiinna Tigrete afii sambatu timirte hattono outline ወይም xiinxallote borro no. Mootichu fajjo ikkiro muli barri giddo Sidaamu afiinnitino hakko heedhawo yine agarre hee'noommo yaate. Baxantino roduuwa kuri resource ወይም kuri dancha jiro ikkiteyo coyubba horonsi'ne beetekiristiyaaninkera noo sambatu roso yanna lowo geeshsha hagiirruyiha xa'motenna dawarote dihakkiicho Amaaru afii nabbambe Sidaamu afii widira qolle tirre lowo geeshsha yanna gooffiyo woyite hanni xa'mo noohuno woy hedo noohuno yaa ikkikkinni umihunni kayinse Hope Channel Amaaru afiinni ወይም addi addi afiinni noote aana ikkaahu gede keere ha'ne huuccatto assi'nihu gedensaanni hanni ewelo kowiicho qaale nabbawinke, xiqise ewelitte hanni hakkiicho nabbawinke konni aana mayi hedo noo'ne yine hakko Sidaamu afiinnino noo xa'mubba horonsi'nayi danchu daninni hasaawu yanna afi'neemmo yine ammanneemmo. Togoota assinammora Mootichu baxilli koyinseemmo'ne baalanka. Hatto yaa hirrayi sanbatu timirte hidha dihasiissawo yaa di''ikkitewo, hakko riqibbaata di''ikkitewo. Internetete aana nooti Amaaru afiita nafu internetete aana afi'neemmoha ikkiro ko'oye hidhatenni wolehono hire oatenni soqqanshote biso ikka hasiissaanke. Silke'ya aana afi'roommo, internetete aana afi'roommo yine ko'oye hidha agurreemmoha ikkara dihasiisawo. Mayira yinummoro ku'uyi qixxaawa gattaa ikkite mannu baalu internete mannu baalu silke horonsi'raakki daafo attamme qixxeessinayiti gattaa ikkite kayinnilla silkete kaayyo daggino daafo attammoyiti hirantaakkiha ikkiro woleho iillitaakkiha ikkiro kuri silkete afi'neemmoreno afi'rate kaayyonke ajjayi hadha woy uurritaa yaate. Kayinnilla ninke baxantino Maganu ooso baalunku daninni halaale baalanko iillawo gede ninkenkura addi addi daninni kaayyonni daannonke gede tenne kaayyo horonsira hasiissanke. Appilikeeshine horonsidhinayiri Amaaru afiinnino xaano la''a dandiitinanni, Sidaamu afiitino mule daggayi no. Wo'ma sambatu timirte noo afuubbayi Amaaru afoo lede no yaate. Sambata hawarro, Ihude, Sanyo, Makisanyo, Roobe, Hamuse, Arbete rosi qixxaawi gedensa woy shiqi gedensaanni sunfe la'neemmo woyite Arbete sufe tini xa'motenna dawarote borro no yaate appilikeeshinete aana woyim internetete aana. Mootichu fajjo ikkiro togo togoonni mimmito irkinsayi, mimmitoho mashalaqqe iillinshayi beetekiristiyanenkera noo sambatu rosi xiinxallo lowo geeshsha hagiirsiissawota qaale lowo geeshsha ronseemmota annu annu farciraati. Hedono xa'mono shiqinsheemmo woyite haransine haransine duuchu manni qeecha afi'rawo gede assine harancho yanna giddo banxayi gundeemmota assineemmo yine ammanneemmo. Maganu baalante maassaminoha ikko. Mootichu maassiro'ne keerunni.